Ipanalangin yu kami king Dios. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, king pengari nang masakit, ning alipan nang i Tobit, kapaldanan ning dela mu, sablang marok itabi mu, at potang maglakbe kami, saup ibie sana kekami. San Rafael, ipanalangin mu kami. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin yu kami king Dios. San Miguel, San Gabriel, San Rafael. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding limang misteryo king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu, para king kapagnasan ning kekatang Santo Papa, Papa Francisco. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, para king kapayapan ning mabilug a yatu, lalung-lalu na ing kekatang bansang Pilipinas. Ibpa mi. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu, para king kapayapan da ring kayanakan, lalung-lalu na ring kayanakan keti Betis. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua ampong katawan, para king kapaldanan da ring anggang masakit. Ibpa mi. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing taulit kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mu nang manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang ibat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampo yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum keng manga tatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu, iyabe tala king panalangin tamu ding makatuki, para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Irene Cruz, Elene Castro, JR and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Frederick and Jeng Castro, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau Manlulu, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Jutz, John Reo Santiago Tantengco, Marilu and Rex Resplendor, Michelle and Prince Tamondo, Kennard and Anna King, Santiago family, Pangan family, Faharin family, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Joven Nalus, Camille De Leon, Bong Cebreros, Bronson Faye Manalansan, employees of GFI Gas, Jane Caburata, Jason J. De Mesa, Sel Goshoco, Al and Rowena Mercado, Edward and Bel Goshoco, Virginia Takbad, Christopher Crizen, Nicole and Mark Hill Cuenco, Serrano Cuenco and Bailen family, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome, Jade, Janelle, Erwin and Erwina Malig, CJ, Randy and May Tony Febrero, Kim, Maricar, Yuan and Marshall Fontanos family, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John, Raven, James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Paul and Jack Ocampo, Prudencia Bautista, Rodenel and Carlota Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Hermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Maxen Chua, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Manipor family, Luigi Manialak, June Carlo Joseco, Eileen Garcia, Cuenco Borlongan family, Irene Vitug, Pat and Joyce Cruz, Joel and Geraldine Magtoto, Bienvenido and Gloria Sason, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Davis Lee, Sinfrosa and Albert David, Ando and Josie Giao, Eileen Matet, AJ and Mike Garcia, Fernando David Jr., Fernan and Michelle David, David and Alipio family, Aisa Michael, Shaira Mika, Aina Alipio, Annalisa Gosum, Menandro Presillas. Purok 4, Villa Rosemary, Purok 5, Cassandra, Roger Arceo and family, Luciana and Ilang Canlas, Sigua Valencia, Salvi Hinco, Victor and Ida Vitug, Henedina Between and Judy Alfonso, Jojo and Malu Gosun, Wilson and Lorna Torres, Gloria Vitug, Jesus and Lourdes Ocampo, June Carlo and Irene Joseco, Yuna Claire and Yuan Joseco, Marcelino and Otik Sigua, Norma Kalakian, Benedict and Arlene Tua, Adel Ben Tua, Alia Briel Tua, Alvin Tua, Kerwin and Anna Marie, Anaya Claire, Adriano and Christina David, Dennis Evangelista, Eric and Ethel Manlutak, Juliet Chamson, Guillier and Joy Timbang, Van and Edith Serrano, Princess Serrano, Vicente and Baby Serrano, Emily and Renato Alia, Nelson and Sherry Songco, Mr. and Mrs. Jason Castro, Adoracion Bacani, Chris and Mirna David, Jerry Aguilar, Renato and Liza Bacani, Rivera Cuenco family, Angelito and Mel Bacani, Timbang family, Tantenco family, Romeo Salcedo family, Juanito David, Manuel Pining Liangco, Francisco Mendoza, Gasa family, Karen and Kelsey Bautista, Jovan Giao, Erlinda Dueñas and family, Leah Banawa and family, Roel Maglalang and family, Lou Aquino, Marisa Taruk, Ryan Santiago, Lorna David, Nieves Santiago, Hermie Jordi, Dina Santos, Helen Garcia, Jeng Bacuero, Edna Serrano, Lourdes Mendoza, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Ligaya and Michelle Polen Dirit, Neng Aquino, Jeline Toroy, Rudy Beleza, Tess Garcia, Erica David, Nora Manlapas, Dali David, Seni Manuel, Famela David. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Pay and Kerr Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marlene Inco, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Dontividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Erin Remedios, Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, Sean Patrick and Johnson Paul Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Jose Marie David, Crystal Jean Sason, Ed Christopher David, Betty Ong, Rosie Yumul, Mark Henner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Arnold John Wilfred and Yvette Sales, Dolor Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael and Nancy Tambalo, Nova, Nicole, Niel, Nisha, Jolan, Renz, Joanna, Angelita, Randy Kayanan, Jason Reyes, Pilar Ocampo, Fredelito and Fatima Judith Rueso, Frances Joy Ocampo, Gian Paulo, Ralph Malcolm, Joanne and Edgar David, Emil Pagco, Fred Harold and Kenny Kayanan, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Yuan Francis and Yuna Claire Choseco, Rolando Roel and Karen de la Cruz, Olga Sanchez, Elmer and Cherry Ocampo, Rodolfo Malig, Leander Archie Rabano, Mary Chloe and Claire Cassandra Mahia, Roan Santiago, Henry Toroy. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kembao, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Selenga, Estrelita Soriano, Kit Villa, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Avelina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Dayrit, Marcelina Layug, Arsenia Inco, Josie Inco, Fermin Manansala, Jenalyn Bibera, Lilian Sembrano, Romeo Jordan Alonso, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Dr. Lance Garcia, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo, Clarissa David, Joe Tantenco, Bensi David, Clarita Gosum, Marcelino Lagman, Rosita Romero, Russell Dizon, Flora Tambalo, Teresita Roque, Edelwina Roque, Dionisio Cuenco, Tolentino Santos, Gian Chamson, Seth Tapawan, Concepcion, Shoni Pineda, Ferdinand Dios, Eufronio Ocampo, Jaime Parico, Aiden Borlongan, Marfred, Lilibeth, Marius, Jordan, Jericho Miguel, Lian Garcia, Veronica Manalang, Muñoz family, Calma family, Ernesto Angeles, Mark Jim Angeles, Irene, Ken, Kevin, and Keon Gozum, Frankie Kayanan, Kristen Dayan Santiago, Santiago family, Guillermo David, Adelaida David, Auring Vicentuan, Royo Bienvenido Sason, Luciano Candas, Primo Elida, Charles Henry Elida. Para king kapayapan ding kaladua da ri Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrude, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Miguel, Isaiah, Miguel, Luis, Nicole, Fermina, Pedro, Marcial, Geodefredo, Homer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marlin, Anatasia, Marlin, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicimo, Prudencio, Rosa, Ginto, Rodolfo, Holland, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rapi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Eni, John King, Dominga, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Augusto, Perla, Fulgencio, Baby, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Simeon, Maria, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Nena, Coronel, Rosario, Diosdado, Roberto, Alex, Precious May, Euprasia, Ruperto Senior, Rodolfo, Estelita, Flora, Concha, Richard, Jesusito Junior, Cirilo, Pasencia, Rosul, Romeo, Rodolfo, Rogelio, Milagros, Rading, Quintos, Norman, Cristina, Teresita, Renato de Mesa, Ernesto, Melanio, Erlinda, Agustin, Lidinila, Elena, Francisca, Feliciano, Jose, Salvadora, Pasencia, Julian, Romeo, Carlos, Rely, Emerson, Honorio, Arcadia, Ofelia, Tomas, Flores, Benjamin, Gopez, Crescenciano, Rosalina, Esmeralda, Juana, Lucia, Alcen, Coronel, Segundina, Glenda, Bonifacio, Ines, Francisco, Nicdao, Ines, Maglalang, Pedro, Policarpio, Minencia, Benji, Antonio. Para king kaladua da ri Dominga, Milagros, Juana, Belen, Sigua, Ligaya, Parseo, Gumeresindo, Paula, Isidro, Jeremy, Jose, Benamina, Jennifer, Ricardo, Mario, Soledad, Dolorosa, Jegs, Josefina, Manuel, Caridad, Jeremias, Eustaquia, Josefa, Abondino, Consolacion, Sergio, Paulina, Nestor, Bartolome, Mariano, Erlinda, Enriquez, Lorna, Manalo, Eusebia, Pablo, Bernadette, Conrado, Cristina, Romeo, Bruno, Vivencia, Domingo, Lorena, Patricia, Christy, Gasa, Dominador, Ang, Juanito, Junior, Felicidad, Federico, Paz, Sason, Jose, Rafael, Santiago, Marilyn, Camilo, Danilo, Dominga, Helen Rivera, at Evelyn Tan. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud taya pung ibuklat ding pusu tamu king Ginung Dios, mitmung kababan, mitmung ganaka, paramdam tala ring daing tamu, ring maluat tanang panalangin, lalung-lalu na ring kapatad, kakilala, kakaluguran na mesakit pauli na ning COVID. Manalangin tamu king Dios na sana patawaran na katamu karing kekatamung kasalanan at uluan na katamu kaniting daranasan tang pandemya. Tahimik tala pung idaun deting malukang intensyon king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, nasa mu keng maging malaya. Ibuklat mu ring angganan ding pusu mi't kaisipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ibuklat mu ring mata mi karing mapagkumbaba at pakakalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ipaintulut mung akit ming kayabe mu ing sablang mayap a atyu karing tau at karing sablang tau dat dapat da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pung inimpurian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mananu na sanang ing upaya ning kekang lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabmu mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binye na kang Moises ding 70 makatwa. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating aduang makatwa a menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang da la ring 70 pamuntuk a mepili, dapot e la mekiabe karela. Makanyan man, midakayanan lang upaya, at ila man memagsalita lang anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupulaing linapit kang Moises, ngana, "I Edad pu at i Medad magsalita lang anting propeta king kampu." Dapot nganang Moises, "Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana ding sablang Israelita midakayanan lang upaya ban magsalita lang anting propeta." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ing batas ning Ginu, ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan ing babie ra king taung alang balu. Itamu ngan pu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Itamu ngan pu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, Babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Karing utus mu mabibiasa yang talasuyu mu. Mayap ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mo ing makibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Itamu ngan pu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan, e me paburen mag-ari iti kanaku. Kanita, maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Itamu ngan pu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpa kekayu. Ing pibandian yu mangarunut na, at ing imalan yu ngitngat da nang ipas. Kalawangnan na ing kekong gintu at pilak, at iting kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing minampus anting api king kekong laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu ing upa a pigkait yu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras karing panandam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu kalupa da ring animal a sesesen da para katatan. Inatulan yo't pepapate ring taung alang kasalanan at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, o Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, o Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya uling e taya kayabe." Nganang Jesus kaya, "E ye babawalan, uling ninuman darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninuman e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, ing ninuman munye kekayu metung a basung danum, uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap pa ing itali ya ing gilingan a batu king batal na at iyugse ya king dayat malat. At nung ing gamat mu ya ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pang metung ka gamat miras king banua, kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api a e mamatda. At nung ing bitis mu ya ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pang metung ka bitis miras karin banua, kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. At nung ing mata mu ya ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap pang metung ka matang lungub king kayarian na ning Dios, kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin ding ulad e la mamamate, at ing api e matatda. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Balu yu pu, apansin ku mu, deng sisimbang alas 6 ning abak, usually medyu makiedad no pu. 40s, 50s, 60s, maina pu reng sisimba. Deng sisimbang alas 10, madalas pu anak lang malati, abe do reng familia da o ring pengari da. Ining alas 6 pu, bilib ku, halus itamung sisimba keni reng kayanakan. Kayabe ku pu kareta, so anak ta ngan pu. Welcome pu kening misa tamung alas 5:30 ning gatpanapun, at mayap a oras mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming, itang alas 6, alas 9, ampo pu ngeni. At no pu karakal deng tutuking live streaming kekatamu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 9, verses 38 to 49. Simple ya mu pu. Minsan a aldo, ring alagad na ning Ginu, pupulai lang sinumbung king Ginu. Nang sumbung da, menakit lang metung a tau, manaral, manulu king lagyu nang Jesus, binawal de, dahilan, uling e de kayabe. Kita mu, binawal de, uling e de kayabe. Balamu pu ugaling anak ini. Keni kami, ken kayu, e ko kayabe, be. Ikami mu keni, ikami mu kayabe, malakwan kayu, ken kayu, be. E mu pu ugaling anak ing makanini, maniwala ku pu, medyu ugaling Pinoy. Ugaling Pinoy. Ikami mu reng dutai, kayabe da reng singkit a mata, ating karapatan mangurakut. Ikayu e ko kayabe, ken kayu, be. Kekayu no ring face shield, kekami la ring mangasanting a saken, ampong mangasanting a relo. Be. E? Ugaling Pinoy. O, ikami mu reng makoy, talagang malaram ampong mapanako. Ikayu me-martial law, kaya na kayu mu, e na ko sumulung, angga na kayung makanyan, biktima, ikami mu ing ating karapatan. Be. At nanung sasabian na ning Ginu tungkul keng ugaling makanini? Simple mu pu, pakibat na ning Ginu, mumunang pakibat ngana, e yu babawalan, uling ninuman darapat mayap, bisa ko oli, kayabe taya. E yu babawalan. Atandanan ku pu anyang anak-anak kung pari, bayu ku pung pari. Balaku aku mung mayap. Balaku aku mung ating karapatan magsalita. Balaku aku mung ating lugud keng pisamban. Anya maralas, susulatanan ke Apung Setu, obat makanyan ing gagawan mu, te mu gawan ini, obat makanini tamu, obat makanyan tamu, te mu samasnan, te mu kanan. Ay, talaga pung susulatanan ke, mag-complain ku kang Apung Setu. Minsan pu, mipasawa ya siguru kanaku ing matua. Inaus na ku. Nane man kaganaka, Among Raw, ana. Ali mu ika ing atyu keng katutuan. Ali mu ika ing ating karapatan manatu. Dakal kekatamu atin la naman lugud king Santa Iglesia. Aliwa mu ika ing mayap, ikami man kaluguran mi ya ing kekatamung pisamban. Balamu pu, bilusunan na kung marimlang danum, Apung Setu. Kanita ku pa mu pu medyu mimasmas. At ustu ing sasabian nang Apung Setu, itamu ngan pu, anggang e mayap, anggang makakawani kekatamu, anggang e ta kayabe, atin lang ditak katutuan king sasabian da. Itamu ngan ating ditak kayapan karing pangatau tamu. E yu tatabing-tambing, e yu kakawaning tambing. Anggang kareng anak mu, kareng kapatad mu, ating sasalungat keng buri mu, ating kokontra keng isipan tamu. Pero e na buring sabian ita, kawani ta na la, lako ta na la, ali. Yabe la pa rin. Kayabe ta la pa rin. Familia yu pa rin. Atyu mu king makananu yung pakiramdaman at rerespetuan at gagalang ketang panlalawe da. Danum atin tang agawa. Teko, magpapirma ko ngan karing gang tau keti king baryu, sabian yu, tutul ko kening sabung. Banten yu la, potang ikit yung makadikit, litratuan yu la, isumbung yu keng pulis, isumbung yu keng ITF, ba dong dakpan. Potang misiping-siping lang, e laut-laut, ay pwede yung sumbung, ba dong arakap. Atin kong agawa, o kaya ikayung babai keti, talakad kayu, sabatan itang papasabung, bang alang milulub karin. Atin tang agawa, maski ditak mu. Maski ditak mu, atin tang akarapat. E pwede pung tanggapan ta na mu. Again, ugaling Pilipino ita, makanyan na talaga, ala ta nang agawa. Mig-meeting la pu nandin deng barangay a reni. Kabang mag-meeting kami, pinasa de ing papel, pinirma ke ngan, na ila ngan kontra la king sabung. Anggang makananu, maski ditak mu, atin yang agawa ing papel a ita, alben ku nang gawan da ring manungkulan tungkul kanita. Amen? Amen. Katlu pu, ngana ning Ginu, nung ing gamat mu yang sangkanan ning kasalanan mu, pututan me. Nung ing bitis mu yang sangkanan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. O mata mu, dukitan me. Nanung amanuanan ning Ginu? Mipamutut tana, pututan taya ing metung at metung. Baka ing miras banua, gamat ne mu, ala yang katawan. Baka ing miras banua, sapatos ne mu, ala yang katawan. O baka ing miras banua, kile ne mu, ala yang mata. Nung mipapamutut tamu, ita ing malyari. Nung mipitna-pitna tamu, o ita ing malyari. Bali pu, malapit na naman ing eleksyon. Anti ku nang akakit, masakit ini. Siguradung mapitna tana naman. Dening keni para kang kaila, dening keni para kang kaila. Ay, at no pa mu karakal ding tatagal. Ay, bisa la ngan manako. E tana minasenso, makanyan nang makanyan. Anya pa milabas, makanyan ing milyari. Nang milabas, makanyan ing milyari. Ay, makalunus tana, makalunus no ring anak tamu. Ay, ala ku pung anak, makalunus no ring anak yu. E la pa man mibait, atin nong utang, babayaran da ring pengurakut da, rening minunang menungkulan. O nang gawan tamu? Pamututan la ring, ali pu. Bali pu ing makalungkut kekatamung Pilipino, e ta kasi misasanmetung. Atin tang kanya-kanyang pamalak, kanya-kanyang panlalawe. E ku balu, tsa magkanu ta mibayaran, e. So, nanung pututan? Ing amanuanan ning Ginu siguru, nung ing ketasan yang sanhi ning pamikawani tamu, ing ketasan mu yang pututan mu. Nung ing makasariling kapagnasan mu yang sangkan, obat mikakawani tamu, itang makasarili mung kapagnasan yang pututan mu, itang ing pangaganid mu yang mikakawani kekatamu, then itang pututan mu, e na ka pa maging ganid. Kontentu na ka keng. Nung ing sabung yang makasira keng familia mu, aliwa ing familia mu ing pupututan mu, ing manuk yang pututan mu buntuk, uling yang makasira kekayung familia. Ay pu. Amen? Amen. Napun pu, minta ku Holy Mary, ining kutkutan keni king Angeles. Kanita pu, banua-banua pupunta ku karin, bibisitan ku reng kapatad a pari na makalibing karin, palang November 1 pu, papasyal ku karin, maski saguli mu. Pero manibat pu anyang miras ku keti Betis, e na ku milako, uling 10 days tang magnovena karening mete tamu. So, e ku na pu kaya. Peksabian na ku pu ning metung kaluguran, mete i Mada, ing abayan ku saguli. So, inabayan ku pu angga ketang kutkutan nang Mada. Anyang maghagulgul na la, meko na ku. Aku mu pung diling maglakad papunta keng saken ku. Mapali na, mapali pu napun. Kabang maglakad ku, mebigla ku. Akasalubung ke ing metung a sepulturero, makabisikleta ya man. Anyang ikit na ku, "Among, kumusta? Nanung milyari? Nanung balita? Kumusta, Among?" Okay. E ke man kilala. Ibat mapilan pinandit, metung hardinero. Makanyan mu naman, "O Among, nanu nang milyari? Kumusta na? Nanung balita?" E ke man kilala. Kaybat pu mapilan pinandit, anak lang mamialung karin. Ay, singutan lang pung paka-shorts la mu. "Among, Among, Among, kumusta? Bless pu, bless pu, bless pu, Among, Among." Minta ku pu keng kotse ku. Anggang mapali, pali na pu. E ku pu kalako ing timan keng lupa ku. At naku kasaya panamdaman. Uling dening simpling tau ngareni, e da ku tinuring anting aliwa. Nune tinuring da kung anting kayabe ra. Itamu pu balu ta ngan ini, at nakatakaswelung pakiramdam potang isipan da ring aliwang kayabe tamu. E tamu pu puwera karela, kayabe tamu. At ini pu ing nasa na naman ning Dios para kekatamu ngan. Nasa na ning Dios ing misasanmetung tamu anting metung nang familia, lalam ning mayupaya at mapagbindisyun nang takde. Uling anak na katamu ngan at metung tamu mu Dios. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud tala pung idaun deng kapanalangin tamu, at nga tamung makisabi king Ginu, Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Ita ngan pu, Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, ban iyatad na ing kapatawaran at lugud karing sabla, matula nong tanggapan at lingapan, dinan sigla king mamunang upaya ning Espiritu Santo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Para karing manimuna king politika, pinansya, at ekonomiya, ban parehu rong pagmasabalan ding mabandit kalulu, at bustan dang ding sablang tau at bansa, mika matampalang dake king pibandian na niting yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Para karing taung mipasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasyan ning Espiritu, ban paganaka kekatamu king panaun, o luwal naman ning panaun, nung nanu ing tune maulaga king mata ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Para karing gagawang batas, ban ing Espiritu, tayran na lang gawang mangayap a batas a alang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, ban ding tau makibat la king karelang pamagsikap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iyabe mu kami king kekang familia. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ruben ampo i Baby Dizon, Ray at Melba Parbo, Elmer at Cherry Ocampo, John and Maribel Rivera, Ben and Susan Sahagun. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Hannah Claire Samonte, Marites Alipio, Ashley Alipio, Venus Bautista, Manuel Ruben Santiago, Liton Andre Manlutak, Zach Austin Manlutak, Michael Tamondong, Hill Kevin de los Santos, Hasmin Balatbat, at para pu karing intensyon nang Doktora Leleng Santiago, Joy Malang, Chloe Jen Tubig, Attorney Angela Abrea, Mathel Garcia, Baby Zenny at Mari Luco, ampo i Robert Pereira. At para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Beth, Ethan, and Ezek Zason, ampo i Yula Tayag at ing kayang anak. Para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Apung Estang, Apung Lilia Uy, Enerosa, Emmanuel Turla, Domingo and Epifania Carlos, Belarmino Ramirez, Priscilla Aguilar, Nolasco Mendoza, Ramon Ricafort Jr., Nelson Parbo Sr., Pasencia Caranay, Tomas, Aniceta, Maria, Arcadio, Faustino, Maria, Maxima, Hipolito, Braulia, Mamerto, Julian, Fidela, Anastasia, Andres, Catalina, Andres, Herman, Marcela, ampo i Erlinda, ampo i Marcelo. At para pu karing kekatamung katekista at karing Barangay San Miguel na magsadya king karelang kafiestan. Para pu karing familia tamu at ding sablang kapatad tamu, lalung-lalu na ding masakit pauli na ning COVID. Tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ke pu kaisipan, ban agyu mi lang iyabe ding aliwang tau, pati na pu reng sanuat karing isipan mi, pati na reng aliwa king panlalawe mi, ban kanita maging metung keng familia, lalam ning Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi, at gawan mung pagmulan na ning kanwanan para kekami, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dakal tamu pu kapabaluan, mumunan dili, pagmasusyan taya pu ngeni, pagsadian, magnovena para king fiesta nang San Lorenzo Ruiz, keng daratang pung Martes. Didinan ta lang mayap a oras ding kekatamung katekista, kaniting kapagmasusyan pu. Keng daratang a Miyerkules naman, megumpisa ya pu ngeni ing novena ampon misa para kang San Miguel at ding kayabe nang Arkanghel, ila pung atyu kening banda kung wanan. At mayap a oras pu king Barangay San Miguel, kaniting karelang kapagmasusyan. Agkatan da ko pu, keng buung bulan na ning Oktubre, denggang misa tamu pu, 5:30 la nang gatpanapun, ban kanita makapagrosaryu tamu aldo-aldo, kaniting bulan na ning Rosaryu. Magrosaryu tamu pu, balang bayu misa ning 5:30 ning gatpanapun. Pasalamatan da ko pu, king kolekta tamu nyang milabas a Domingo, mitas ya pung bagya, miras yang 20,320. Mibie la ngan pu reni king kekatamung PPC para king aldo-aldo gastusan na pu ning parokya. At ken pung September 28, kafiesta ne pin San Lorenzo Ruiz, datang ya pu kekatamu i Father Robert Reyes, ining running priest. Saupan na katamu pung magmasusi king 500 years pangakatoliko tamu. 500 years ning kasalpantayanan tamu. Ing gawa na pu, magumpisang alas 4 ning gatpanapun, tanam ya pung limang tanaman, simbulu na ning 500 years, at dagdag ku pung limang Betis tree. So, tanam mi la pu rening limang areni, Betis tree ampong mahogany, dadala nang Father Robert Reyes, muna pu king Barangay Gawad Kalinga, king Barangay Villa Santiago, keni pung boundary ning Kabetikan, king sementeryu, ampo pu keni king parokya. Agkatan ko pu reng kayanakan kareting limang baryung areni, ing ilang manese, maningat, mangulkul, para karing tanaman itanam mi ikeng aduang Father Robert Reyes. Mitirik ya naman pung kandila. Nung makananu yang mitalakad kandila i Magellan 500 years ago king Cebu, mitanam yang krus i Father Robert, gewa na pung Kong Willie, keti pu king parokya tamu. Kaybat na pu nita, kaybat na ning misang alas 5 ning gatpanapun, ngening Martes, maglakad ya pu i Father Robert Reyes angga king Malolos. Nung nukarin, karin ne naman mananaman limang tanaman ampong krus ibie tamu karin. Agkatan ko pu retang bisang tuki, retang masikan pa kekayu. Tukian taya pu i Father Robert Reyes, pamaglakad na itang bengi nga ita, papunta pu king Malolos. Lawan tamu pu, angga tana karin miras, then, nung e ta miras, bagya-bagya, lakwan taya, yan ang dili na pung maglakad. Okay? So, ita mu pu, dakal a dakal pu salamat kekayu. Pasalamat ku naman pu kang Brother Mok at ding kayang dakal a volunteers keng maayus a pamagbakuna kekatamu anyang milabas a Miyerkules. Bukas pu pala, kaybat na ning misang 5:30 ning abak. Atin pu, ay, gatpanapun. Atin pung misa bukas, 5:30 ning gatpanapun. Agkatan ko pu, reng biasang mamintura kekayu, reng biasang magpintor, reng artist kekayu, mitipun-tipun la pu reng magagaling tang artist. Panimuna nang Kong Willie, i Brother Ramcos, i Berlin. Pinturan de pu ining, nung apansin ning pader, kening lele stage, gagawan taya pu. Karin gawa tamu pung mural, pinturan taya itang buung pader, tungkul keng ugaling Betis, tradisyun Betis, kaugalian tamu Betis. Ban kanita pu, andat sisimba tang ganing aldo, ay, simbang bengi, malagu ya ing akakit tamung painting keta pung wall. Agkatan da ko pu, retang gambisa, interesadu, mag-paint tamu pu karin, kayabe da rin ing kekatamung artist. Kaybat, ay, ini pu ing patalastas. Pasalamat pu king Apung Ginu. Uling malapit na pu ing Pasku, pepagawa tane pu ing sound system keni kekatamung tennis court. Malulunus ku pu kari Brother Mok, andat Pasku, kargan da la reng speaker, konekta da la, ngan dakal a cheche boreche. So, pepagawa tamu pu ban kanita permanente no keni ring sound system. E da no pibuat-buat. At menutang tamu mu pu para gastus da rening sound system. At ing balanse pu, bayaran ke bukas. Alaga ya pung 80,000, ing balansi na pu ning sound system tamu. E ku pu asahan, e ku man balu. Nakadwa pu ating biglang dintang anghel. Magdala yang donasyun para kekatamu. E naman balu nang pagawa tamu. E naman balu mangailangan tang makanyan alaga. Basta't binye no pu ining contribution na alaga ya pung 50,000. 50,000. So, pasalamat ku pu king Apung Ginu kanini, pasalamat ku kening anghel, e ya man pu taga keti, sisimba ya mu kekatamu. So, dakal a dakal pu salamat kaniting anghel na memie kekatamung saup para kening kekatamung sound system na pagawa. Salamat pung dakal kaya. Kaybat pu, kaybat na ning misa ngeni, agkatan ku pu reng anggang lalaki, nung pwede pung tipunan tala reng luklukan keng kilwal, anti na pung saup kekami. Neng kai ikami mu ning guard, ikaming mamuat karening luklukan, pipatung-patung yu pu, and then saupan yu ke pung ilub la king kekatamung museum. Okay, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling bendisyun. At panalangin tala pu ring kekatamung baryu, ring kekatamung masakit, ding kekatamung anak. Para karela ngan, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Miguel, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing simpli tamu pung assignment ngening paruminggu, mumuna pu ita, saupan yu keng magligpit kareng luklukan plastik keng kilwal. Kadwa pu, magsadya ko pung mamie anggang metung yang basung danum karing mangailangan. Ita mu pu, simpli mu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Pasibayu pu pakisaup kareng luklukan. Thank you pu.